Hello, a very good evening. Welcome to Hutna, a 360-degree analysis of news and events. I am Putram Muksage, Maruina, Hazik Weribu Kanglup and Irang say, Chahi, Nimapung Paraka, the Rota, Manga, Hazik Mapung Pazal Trabani, almost 19 months complete Oigrabasumba, Irang ni Hazik say, Adu Luribadi, Kanglup and Marak the Kanamatamda, Masada, a very good mediator, Madam mediator, the Kanano Tawi. Manipur Sarkar Natragana Center no Uyam Topuni, Tawadabu Hazik, Manipur Sarkar Natragam Hazik Central Government na Maraksida, Mediat Tawdana, Iranga, Hazik Lady Bokanglup Anida, Masi Kana Labra, have given from Siam Chow Wang Mokawari, Aduna, Hazik Karimarongi Damokta, Suksang Kraba, Kanglup Anigi, Irang, Si Karimarongi Damotolotion, Bangam Dribano, have often seen Aduna. Central government na ilang si laksin na ba na traga koi central government ilang si lotion ge hair gadi machine mi jamna changum thokte ha gi tong atong mo chung phongdok pogi wafum sing lai gre aduna hoji kanglup ani gi ilang si gi marak sidam political mileage lawna bi wafum lai BJP government na amuk congress da maral season ba amri congress government na BJP da maral season bigi wafum siam toina harak marak siam kahen u fangi even tongan ba khoi gi TV gi discussion da bawa BJP amani congress ki marak ta fight to bigi masigi yamna kahen basi masi hadak marak si hana mamang da uram badagi handak ne hen ubi wafum sulairi aduna even hazik lai riba kanglup ani gi irang sida congress ki tongan ba spokesperson khoi gi mapan gi union lai riba khoi gi center lai riba congress ki amadi khoi gi laingak pai riba BJP gi maikai dagi ani si yamna ka hen bamong ngang na gi wafum sini aduna laibak myam praja myam da jik chamam na hanba irang sida karana karamba party na hazik lai riba irang sida support toksil lebege ha wafum sini aduna hazik oi riba film sida maroina khoi uba amadi khoi Yengsi, Irang si Congress Natraga, BJP government lotion ba Madugi Todopalate, Tawadabu, Irang si at any cost, Manipur, Irang si Loishlaga, Kanglup and Maraksida, Masi, Hanagi, Hogi, Tundu Laitava, Punshima, Halaknaba, Modi, Ladybug, Chai, Ladybug, Pradamiam, Awana, Ladybam, Masi, Hana, Masigi, Kudakuba, Healing Touch, Matakai, have of Fumsini, Aduna, Maruina, Hazik, Arabia Films, Aquina. Ngasi khana jagadori topic say which party support which community demand anduna ngasi topic se hek thangna lingsin we will say oda santikumar sapamni retired colonel oda a very good evening taram buksage aruga oda Dr. Yumnam Premanandani head department of law Manipur University oda su taram buksage and last but not least oda ningto khomjum Satyajit bureau chief UNI. So I welcome all the guests. Nasi Manu Hutna, which party support, which community demand. I am Bishop say, Oda Preman, that lecture again. Hojiki ngasi imperial putopi se ko which party support which communities demand have maning ko aduna mai di 15 ka su sarap ma party is maru ne polken party haining mali ko party ga tari na ko to se adu su polken party sing si amaga hojik si blame game ni aduna ai khoi di ra ti yaujaba na tabani na khoina yam ka di masi khangdre moi gi mi sing du kaur hang ka di le thok tuk ja ne ba ko ada khoi neutral loiba khoi mayam ko biram na hai dia dre ai khamada masi karam party sina karam community ki demand si support tori no hai ba si hang ba si adum answer je khalu ni ko kai no kari demand oi se khoina putho thambam change ba ko khoina su mang du uri si di akhoi hoju ji akhoi de aggression tori ba terrorist hai su yare militant gan khar phajaba ko arm group ka mo phajare aduna hojiki terrorist po hairo militant ba haro moi singsina arm aggression ni tori se masigi porsida moina taliba demand kari demand o hair kanda akoina taba di akoi gi union territory haine separate administration in the form of union territory with legislature hai moi demand atai do masani adu ni demand di adu gi demand du karam bana party na support to is na ai haje atai demand macam macam le rangoni ko adu so laksi matam bhangadi hojiki na akoi gi demand ha kanda hojiki do akoi gi separate administration with in the form of union territory with legislature hai ne adegi kharamu kanu ki ta pondicherry ki ta PPU kaina ka su hai sum mathang mathang anyway har sanu Manipur thugai bai tare ne Manipur thugai raga union territory phaktu o lobu ki demand do ne hai se adu ki demand du karam party ne support to ge hai se support to boy ne amata di hai di in return oina ga the white paper oina ga ai support to je kai amata di huji phakti yaw adu ta go so khoi lo da hai si akhoi gi hai daga sule dal ko sakam te si evidence hai jadi to che nu mapung bha ga si party sina sogoli na khoina proof to ya do ne ba court aduna ai sum moi party sing ji gi sungang na bada khoina ta bada akoina tari si ani mak si dum sogoli sogoti edu ni da maji ga hai ro na karam party ni heli karam na wali ga ja kham da thoidok na masi leita ba khal ani mak saurak na dum
सौगत्पगी कनोदुदे हाइजरोइको अनिमक्से दुम इमान मानब्राइन खाली अदुगा कयम का इशू खरदा अमदना खरे लुम्बा खुदम हायब येंगसी हायबतंग अखोय कनो तौर एक्सट्रेल लो येंगसे पार्टी सिंगसे आईएनसी दी येंगसे इंडियन नेशनल कांग्रेस खुबाग एक पार्टी को मसी येंगमसीदा अदुम हौरे 1986 की बेरा लेरे मोसे 1986 अइना पंजे कनो का मिजो एकॉर्ड आइसी मिजो एकॉर्ड 1986 के साइन तौनैनि एंगोदा यावजरी मिजो एकॉर्ड सिगी लास्ट लो पीरे ककेन इरे हाई कोर्ट लयो अदु लयो अदा लयो इनिंग इरो कसु काइदे अखोय मै लेंदी लास्ट अदर मैटर साइन तौरगा लोसलमदाइगी अखोयगी पेरा नंबर अमनी की ममांग सिदने पेरा नंबर खरगी ममांगदा स्वाइना परेंग अमु यावी अखोयगी मिजो एकॉर्ड सिदा मिजोराम स्टेट थोलकपगी से एमएनएम ना तौरगा मिजो एकॉर्ड नैना बसे ख्वाइ लास्ट हम यावी क्वेश्चन ऑफ यूनिफिकेशन ऑफ मिजो इनहिबिटेड एरिया ऑफ अदर स्टेट टू फॉर्म वन एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट वाज रेज्ड बाय द एमएनएफ delegation. It was pointed out them on behalf of government India that Article 3 of the Constitution of India describe procedure in this regard, but the government cannot make any commitment in this respect. And so, Panjal Luigi, Chipali is one, Susampu Jimoja, I have another Article 3 of Konum Satara, the commitment the period, Haga Grave. See the Horamico, I do amongst who are made some Lugi document, legal instrument on a Pangmada, Mizu Ekotari, Berale, Bahore. aduna masidi mizo ekosidi congress ka tongna gibani ko ka do hapsan biru se mizo unification of mizo inhibited area to chusampo sai ka simu da chingu ka tongna gibani na wai ada idu da akhoi ka su commitment piroi haire government na commitment piroi to basung article 3 da madu ki procedure yaujari aduna ko na thop tawrasi ka thamgre adu di khatang indication pirakro manipur se article 3 palga kaithok kasin tawba ya ka kai badi ade ko article 3 would not apply to manipur article 3 manipur apply to ya ko akoina yam haijagre ko makha ta jaroi article 3 is inapplicable to manipur that's a pit kaino ko di mergement to sang hibale ba ne ko treaty thu ga treaty kai di loi ai tatan haija ong chu haide ade treaty international treaty da pot ani khting leis amana pakta sansaban ta ba nang na changi ba treaty do good fat party ani mangna treaty ki provision du satha gadam ne ba adha material bricks of treaty haidana khoi robust standibulus haigana treaty ki material report he kai matam da treaty adha loire su hare treaty leitre ha ba adu treaty leitre ga di hana gi pre majad oir ka doi ne ba adu posi international law treaty da hoji customary international law ni adu ga khon su haije ba do akhoi gi international law da UB kano leit ko magi sai ki kano na thamamba posi kai ba ya di hairi ba ko okay aduga lapre man maroina ngasigi akoina min tawrise which political party supports cookies demand hai BJP amadi Congress ni maroina akoina yengiba jing mayam uriba political party ani se aduna hadak marak se akoigi lairiba BJP government ta hana example bizage maroina akoina yengba yaba je BJP government ta hojik cookie ki miyoi singna angak fangna terrorist attack chatharabani mi abduction tawrabani aduga makhoi gi takar leba demand tawgrabani even ngasi ba phabu nogi wafum leitre miyoi talo angang yauna hatokrabani ngasi ba BJP government na maduda maral leiba natraga chena miyoi sing phabu wafum leite adu BJP ki side som lakan da leire ai lakani adu ai yokana ai so congress ki thamjarum ke congress ki handak hana ki former union home minister orenba P Chidambaran na hojik manipur gi hojik leiba irang se until and unless ahoi gi regional autonomy pidok tribe makai lairibo kanglup ohumgi maitai kuki amadi nagaje makoi eba autonomy pidho matungda irangi si lotion bagi wafum laigani unless oiroi ka habi adumba koi pradam da yam chamna wafum tamme aduna sai sidani in focus to jarak to je hasgi point la hauji kituni adegi international law the UT positive juris lere aduna kai ba yaro heba adu leina sai de horame attack si congress na hore adegi di mathang lai ko ai ani party mo yor kani ko aina hai ani magni aina yaning dri se amai taw na congress na adai de horok pati mathang taw na suspension operation ka pataw to sana mathong khong da mayam taw mathang lai hoji ladro la kan da hoji lai si kamai taw ni hai kan da khoi posi yone handaki MP na ngangi manipur MP ko maming pan su khangai outer gi jiri da siri ba mi hali ba terrorist genocide tawri ba kholi mayam ji karim ta hai da gi Nagaland gi Mon district ta kai da ka khu adu wari li le tawgo da terrorist ki marak ta military crackdown tawrosi terrorist maru phang na muthalaji na hai ga do MP da karim ta hai da adu da karim ta yaw tre tongan wari li le
justice piu adu piu nai tawen taw kari nai no chupap ta de nai du very clear nai terrorist maru phang muthala si ru raw taw si in hai ga do mp du hai dre nakalam thai raga bharat ki constitution ki 7th year ki glorious kano si achievement si ki ngang bu du da serang turang ngang re adu ma pukoi soi aina hai ji keno bu samane ani se khu paisa gi maning mamang gum ne hai bani da congress 1980 bera la ko na matang bera la ga hauji su karim tawde opposition or ga su moi su opposition oina law ga do kholok de moi su law de law da ba na ta law le military crackdown tok si hai ga da bani terrorist organization law thu hai ga da ni suspension operation tu hai ga da ni aggression ni hai ga da ni manipur ki terrorist inti kai ba yar hai be adu madu amata hai de ma phai da dom kai doi no khang de bana opposition je aduna tak pa di moi su chawrak pam adum sogole hai da sogot pa man ba le re bar wari bo adagi di bjp dong lak sa ke ten tak na bjp ki su sogot ba tok pi ro bjp mla tare ni yaw ba kuki pharak ta ba suspension operation gi kanghu duga sabina nai ni moi hai ba da moi pi demand sing memorandum lo yeng bi moi memorandum kari hai suspension operation wari sai do expedite to bi moi hai ba demand do pi bi hai ga le ni suspension operation kanghu gi spokesperson ore bani moi mla tara se ada madu da bjp gi tare yaw ni minister ani yaw ni bjp ne kai mesel lo de moi mathak ta aduna takpati adum posi leitro dai da duty to da se masi su sogot pugum bane ai ba hajo ga duty to da se si sogot pane aduna masi ma khoi mun yeng tare adu ai khamada kuki gi di phari ni bjp sarkar le je kaino action game log do se action so log do se moi gi support to ni kada us terrorist am ta phadi keno sai de loi phari tawri terrorist di maru phun muthakadam ni masi di india gi lu le je hai mani da adu da mu अखोई की अमित शाह ना मुहायरे सी टेररिस्ट नते सी कानूनी कम्युनल क्लास ने मुहायजले रिलीजियस की एंगल लेते अदु बुदी या रिलीजियस एंगल लेते टेररिस्ट नते जु काना मान हाया पोलिसी बो टेररिस्ट नते लू न हाइदों ना बनी दा लू दुदी टेररिस्ट हाइब सी सेक्शन 15 ऑफ अनलॉफुल एक्टिविटी प्रिवेंशन एक्ट नत्रगना सेक्शन 113 ऑफ भारतीय न्याय संहिता ना डिफाइन तो बनी टेररिस्ट है अदु दा तादि टेररिस्ट ने हाइबन दा ड्रोन सिनगा मी मिसम कापि मी होस्टेज थमेबा अदगी इंटेंसिव स्ट्राइक टेरर इन द माइंड ऑफ द public ka lo yawjara pone ba adugi potudi military crackdown si tawgodobani adi terrorist organization laktokadabani suspension operation abrogate tawgodabani yam sa thaba yare haibani da adugi potu irak lakte aduna sagot pa ka aina haije si kanoti ko aina sagot le na party da phiran thingalaga I am supporting cookie demand karam hairoi ba ko tawriba ranti sane ji kaino kanda akoi electoral politics mang doi ba congress su hayang kaidok tara hayang election tarok semi election tarok pada bo thada roi dui lay moi sit manga am tara am ka ni pasari ne saka se magi ade same as bjp chu sa mane akhoi gi humbu su da kudra ma tholete saka se mya ro duini adu gi port electoral politics yawi adu na bo ain haije se irrespective party line manipur lay party loi maksina ngang ka da ngang di ngang da bai di to da bull eye haida na noi ka pa gi rifle shooting to bu do ata gi bull eye du di so kap ta ba last atung koira ga hundo gi tongna le si huna matamati there's no room for hunaba nate hauji sidi loina tasal laga nung du moi no jaga phala hun ga dong ne moi ma sima ban hunam na tab loina tasal nung du hun do jaga hu min na ro ai nai di adu gi matam ni adu na aina khambada saugot pagi chingna ba khaga su thoki ko mamang da adu ka paning de ko ai ai je ko rajti mi na tab ni na ko rajti ti akon ngang jo to bo do ai nai se amana mathau to do saugot pari lo da ha accomplice ai mathau to da ba no duty to se एक include omission है सिम बेरा लेबा अदगी कांग्रेस की 1986 की बेरा लाबनी अदुना बेरा सि आई खम सोम बेरा लो लेदा लालगा दे खल लाले हाइबा अदु सुमथोकपगी गस हम लेगदबने अदु लेते सोमलपना आई वखनदि सगत पदुदि हम लुइको विच पार्टी सगत पा हाय सगत पदु अखोइना दि कंक्लूजन पियादे तौरिबसिदि सगत पगी टाइप त लोइन तौरे स्माइ थमजनी ओके इंटीग्रिटी काइबगी महंदो अदोदी एग्रीमेंट यावरे को फजना अदु यावरबनी सिदी कोदी किंगडम ने मिजोराम गुंबा असम स्टेट तक यावरबा दुगुम नते नागालैंड गुंबा नते अखोई की सिदी निथौना पालंबा लममनी निथौना पालंबा जे कइनो हौजी अखोई की अतैना मोइना हाइसे सिनेबा निथौना मखादा पांजबनी का हाइदो निथौना मागी आर्मी को चलगा लोइपोट का हलमिनेबा को इंडिपेंडेंट है बसे कइनो इंडिपेंडेंट कनाम त लाक्तरगा कनाम त ना मांगोन द प्रेशर दो पी द तागा दिमा इंडिपेंडेंट नेबा अदु अखोय निथौ पालिंग अतदि लोय चटलिने महम द सना कै थे बो चु कुल बोरसु जेसामी बोरसु लोय चटलमिने को चटलमगा लोपोट का हलमिने मान तोरसे को अदुना अदुगी क्वेश्चन दुमदि अदुदि का हाइतारा एग्रीमेंट दम याव लेबने एज अ का हाइतारा
kingdom amoina yaurabane ko integration kai badu di it is out of question but one more thing is also there hojiki integration kai ba sai da moina kai gumba separate administration haji kamaina separate administration tawdoino kadai da tawdoino leiba mayam si di kangpupi district suppose moina example da ama hajarage achur chanpu sai ngata leira men khalo adu da di gidan possibility dom le hojiti kadai di tawdoino moina hatoro doini ko adu ma leiba ko adu gi word ma ko yamna khangbam da kale understand to lo na magna adu central government so understand tawrini ko adu na di central government na ko di hena understand tawrini in report lo chal ini phangini adu tar ga di kamai to ga gi bu adu da worry di yam thon leite ba as far as I'm concerned ko adu da masida kai hai tarang sai gi demography se lai ba mi community mayam se community mayam sing sida mo gi kai hai ge attitude hai tare ko no attitude si yam important oi ba ko sai gi mating pang ba pang da ba hai pa sida attitude si yam da ka le ba ko study do ba aina suppose akoi ni wai sanam sida ibungo na chobu nen khalo aduga ai hada ai si piro hai din pin ngoi do ne ba sir sim ta bibi ba hai din pin do ne ko so this kind of attitude si yam important oi lai ba mi sing si gi study do ba da ka le ko aduna whether a person is justified mana demand to justified whether so either so haiki magi attitude se haidi jai mata di kana ami thal daga lakpada kauri dan lauri dan ko adugumba attitude ni ko ai hai se masi yam practical over port amani na khanje na aduna su magi demography moi gi behavior se personality hai ta na ko koi gi different communities ki personality si yam important akoi sai na kamai to bono habu da koi khange ada asongi dia ai khara haja bwani aduguma attitude si kanu le aduga sigi irang se any party for that matter ko BJP or so adagi Congress or so amata di pam di pamoeba because magi prajang atani lai si magi prajang mayam se leiba matam se da praja sing do wari ni adu pam di pamoeba ko aina khanjaba da center su pamoy state su pamoeba adubu aran bathok torta di adu yerak paneba ko state da aran bathok torta ga di adu laingak to yerak pani lerak pa matam se da adu da thok crisis neba ko yadabo kan adu da sai kai hai tara mating pangba party amana mating pangba habududi adudi ai kasu magi community sida mating siman de mating pange haibase sidi ai kasu sigi matang de ai ne kan thoina I'm not in for that ko adu kang sai personality community personality yam important noi ko adu de khara tilted oba toba khobadi togdoi ni ko adu ga ngasai gi geopolitics ma yam important oi sai da play to kana no play to ri ma important oi ra adu matung da any political party aina haje cha across ni ko main di haju oi se akoi main da se congress ka BJP ka ko akoi da sidal lai si irang ki thok ma tam da wari se loina ma wari ne ba maitai ga kuki khakta na te ba wari se ko loina ma wari ne ba across the distinct country ne state ne ko wari se adubu parliament da chalaga mase akhoi gi kanona akhoi gi rajya sabha gi MP ko akhoi gi maharaj sana jabuna su mana highway ba akhoi national highway se hangdo pion kan haige dam ne ba si hangdo pion kan haige dam ne aduga akhoi gi outer as well as inner MPs kanogi kanose akhoi gi lok sabha gi se mo kan lago dam ne kari dobagi no akhoi gi highway se kai be hangdri no na kadoi hangdri no central government na step ahum lokhale smai to dana fencing to guni fencing to se kalabi yadri no ade fencing to da ai haja ge ojana military crackdown hai do oja premanana military crackdown tawdri kai ge no na hair pasida ai di kitang chida differ oje ba oja understanding ko ai di military crackdown se to hai ne ba adu border do completely seal to kan to hai ne ba adu na tadi booking thinama do wet mana di hai ne ba military crackdown dai against na te ba but adu bu ngasagi fencing do lo na thingu hai ne ba thingu hai ba di in terms of by means of fencing natraga mi gi kai hai tare border guarding force specialized thamaga aduga clean it hai ne ba ko adu ta di adu ngam hai ba ne ba ko adu ngam de FMI su banto hai FMI su banto ba kadu bagi mayam se hai di no FMI tau adagi fencing chi de thillu na kan hai di no fencing to ba se Delhi da lai riba mayam na adu da colony da lai riba sing du bu guard lai ta bro wall kha da bro ko adu da changba matam da ai su Indian namani adi su Indian namani Indian ji changhandri kai gino sidi foreign da laktoi ne mi ko adu di hangdo tham hoi ba natra adu na changtho lu free regime thamalu changthok nanglu chaning matam da chaning matam cha tawlu adu ga akhoi sei da ga leibana Delhi da Kolkata da ga leiba akhoi gi colony sing do
अदगी सोसाइटी का लेदना अदुना वाल खाओ गार्ड थमु इंडियन ngaktani changan ganu siro logic si yengcheba adoi tardi sida chaliba khoigi leibak na represent tawraga thariba kangbu sina adugumbodu FMR si phajana tawhlu aduga NRC tawhlu aduga fencing phajana tawhan haibisi lawbusi daga lektabra fencing aduga masigi matang lawrukpasi almost basi 15 years 20 years phajala bani border fencing matang je aduba khoigi India government na border fencing je khadana adumak lay yam phajana porous khoigi fencing haib dare jik lay se but still fencing phaba khara hawre habi wafum ne jik se lansi khoigi yamna phibom ka hena suksala ba matung jida prem khoigi BJP amasung Congress na paibi bana yam yami khoigi India je hajike ko aduga Congress na akhoi Congress ta tainaba ya 1984 phau je akhoi Congress ta tainaba ya kai na kanda 1985 ta CM ba political party se 1984 phau da phajana ma gi absolute command okay adu matung da sadum pai adu kai na tan 84 phau di BJP se like tri 1984 de gi lak pasina ihan han lak to sina khoi bas pai na full term pai ba se marak to manu mitra hum duini obi yawi mati mati oraga full term pai ba akhoi gi June 18 thok hi matam che masigi chahi manga aru hojik chatharak pana 2004 dagi complete parapase masigi cherak sini akhoi ne de doi si haibasi mai han thamjage ba ko akhoi na thamjari sina akhoi gi ani makse akhoi na sum haibada political election commission of India ne recognize to political party ngakani aduga moi gi aim objective de khara khenaram ba yai adubu moi se sab mani ba miyeng da Manipur gi perspective ta gi dum hamu dum oi hai thamjage ba masi kari gi no hai matam da Congress na akhoi gi hek Manipur da thamai ba matam sida afpa kai thamai si Congress matam de matam insurgency leitri ari insurgency bu leitingai da mi hat pa ya bagi order thamai ba ari protected area permit regime ngran han thami bese masu myam thami se Congress ki matam da ni habse ung thamjage ba ari BJP ki akhoi na hojik yeng sina hojik ki anuba Congress ki matam sina akhoi na Manipur da pai ba matam se akhoi ki mi se awareness ama wat pa aduga internet ari akhoi ki modern amenities ta yam phangdinga gi kitang backward obi matam amani haruga hojik modern era haita di BJP na pai he thamjage 2014 modern era akhoi gi yam chakolak pagi internet ki adagi world prithvi je global village amor pu matam je BJP na pai he thamjage masi cherak sida akhoi nu ujari na Manipur ki crisis da BJP na hojik je hype katam akhoi na Congress ta hype se mana 2004 gi mamang na torma policy me am akhoi na nei doine adu 2004 gi matung na torko me am du di 2014 am sorry 2014 gi matung da lakko me am du di BJP da taina doine ba kai gi no hai kanda hojik 2014 de na tholko matam da thoiba me am se akhoi na Congress ta taina bi yaro ma di BJP ta taina ni kai no kanda as a rule channa bi mo ina mapa oi ba mapi oi ba responsible oi ba order to dilba mi do modur akhoi taina hom thoiba 2014 gi mamang ora gana ko Congress ta taina ni ba sigi cherek sida akhoi na hojik lai sina hojik ki cherek sida akhoi to sa sina Manipur da irang am 2023 dagi me dagi hore ba sigi horpa kan sisa kamana dil tawge habi sisa issue mo thole ba masi da akhoi gi statement manada ba som thabi ki do Jyotirajitya Sindhyana ngang ba adagi marak si mamang da BJP gi Union Home Minister ngang ba mayam si even akhoi Manipur gi Chief Minister ngang ba kitang manada ba se yana ham da akhoi na pot se understand taw da bagi situation am ui masi kai na ka narrative honga pa se narrative se kari aina masi gi silaina si sini hai tari narrative se honga adi pot understand taw da bane ba akhoi na hajai na hojik ki Manipur situation se fajana kari nu hai je khangba wat pa man bagi poche phajana khang de dil to ba hairoi ha bije thamjage ba masigi se kari gun ha matam da akhoi gi ngarang se Sinjana thama matam da Manipur gi se moina number 1 moche simplify to da yam hone ba akhoi se da wari ba to ba karim khang da bida kai ta na te moche yam simplify to ga praja yam da hai ba da moina kai hage da akhoi se hana da gi dum moche dum khatna ra gi yam leiba poni masigi moina khatna je chahi kun mari kumai mamang ni khat arab ni kai bi state ma pi ba natte madu lali haidoi ne akhoi haidoi sina akhoi na haidoi sina masigi se government of India both BJP and Congress moina ban policy implement tori ma'am se masina lali hai pa je thamjage ba masi kari gi no ha kan ya nam na khoina 2008 ta khoina Congress ta yam kan na je BJP ne chai ba khoi gi cookie militant sing agreement sign to ba se masi sign to kan na khoina haina agreement ama sign to ta di masi da yori ba ke da si milising ani mukta ne ba aru matam da 2008 ta to bani hojik sahi pranam kusale madu mo sing miyai loi chala ane ba aru ta di akhoi da kari ba agreement ama sign to se makhoi se masing handar kada bane mo se adu bu masigi mahutta masing se sum hengale ba matam da organization soi to se 19 khatane ba hojik di kun manga yo khre ba madu na takpadi Congress na tolmasu mathang da BJP na parak padasu phajana implement tawde aduga masigi khwai so ba bu sigi mamang election na masi RTI thabe kari khanke da
अखोइना सेंटर पीरिबा पैसा से मोजे पैसा पियो लोइमक से केडर खुदिमक से मसे मोगे लीडर की अकाउंट लोइ चंग लेरमे हाइबदी मोगे केडर लिसिंग अनी लाइतादी केडर सिगी अमाउंट लिसिंग तरुक ला लिसिंग ट्राइ थोरे पीरी से मागी अकाउंट ट्रांसफर तौगदबने मसिगी पैसा से ट्रांसफर तौगदबदा मोगे लीडर मैम सिना पुलप पैसलगा अदुना मसिना ताकपदी अखोइगी बोट कांग्रेस सु बीजेपी सु मखोइना डील तौरिबा मोन एग्रीमेंट तौरगा थमिबा कांगु से फजना मैनेज तौदी अदुना गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बोट कांग्रेस एंड बीजेपी मणिपुर की सिचुएशन लाकांदा मणिपुर की नॉर्थ ईस्टर्न यूरोप मतमदा पोचे सीरियसनेस तो लाइके फजना डील तौदी हाबसु थमजगेबा अदिगी सी चेरक सिदा ngasai ओजानिना थम्बिखिबा अखोइ मिजोराम एकॉर्ड तौ मतमसे मिजोराम एकॉर्ड तौ मतमसिदा ngasagi डिमांड खेदबगी अमा येंबियोबा मतमदुदा चुराचानपुर से कन पल्लेबा अखोइगी मणिपुर की ब्यामनसु अदु करिगुंबा चुराचानपुर पनबसिगी मसिगी खेदबदा अखोइ मरुना अखोइ कुकी ngrangi होजि ऑर्गेनाइजिंग मैम थमकांदा हौजिक मतमदा चुराचानपुर हाइरमगा मतमदा सेनापति डिस्ट्रिक्ट हाइदे टेक्नोपल हाइदे चांदेल हाइदेबा करिगुना मोगी मतमदा डोमिनेंस लाइतेबा हौजिकती मोगी मोइना नहान सोमने थम्बिखिबा खरगेदे इरिबा अतेदे इबा चिठी मैमदा डिमांड सु भेंगलेबा हाइदे लमजे हान चुराचानपुर हाइरम हौजिना कंपोपी हाइजले टेक्नोपल हाइजरे इवन उखुलगा कब्जोंग हो योक्सलेबा मधुना ताकदे मखोइगी एरिया ऑफ एक्सपेंशन मोगी डिमांड सु भेंगले अदुना मोइसे अखोइदन डील तौरिबा बीजेपी अमसुंग कांग्रेस सोइबदगिनी लानबदगिनी अनिमक्से बोट लाली जे थमजगेबा अदि मथंग चेरक्सिदा इना हाबे थमजनि ममना होजिकी ngasagi ngarang thoiba statement do yam chume akhoi manipur government yam thuna sengdoi मधुकी सेंदोपद अखोइना हाइजैना लम ममिंग थोनबजे लम ममिंग थोनबगी इशू देबो ngang lai do हाइदि ऑर्गेनाइजेशन ममिंग द मोइना चुराचानपुर अतोबो ममिंग अमा थोनजलमनेबो मसिदा अखोइना हाइजरिना लम ममिंग थोनबाइसे मणिपुर गवर्नमेंट थोनगदबनेबो अदगी इवन मणिपुर कायगुंबा सिटी अचोबसिदी यूनियन होम मिनिस्टर होंगदोरिनेबो मसि लम ख्वाइदगी होंगे हने लम लैबसे उत्तर प्रदेश ने लम होंबसी होंगे ना सुम हाइलेबा सपोज अदु होंगिदना को ट्राइबल कोड कोचिन कवी मध्य भारत अदु मध्य प्रदेश कवी मद्रास प्रोविंस टू तमिलनाडु ओली अदु एलाबादु कुइदेगा प्रयाग सम ओली मसी से मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स चलगा तबना तोना तोगदबने अदु मणिपुर अखोइना येंबा याबासिना मणिपुर रूल ऑफ लॉ से चिंग द फजन इंप्लीमेंट तौदे बोथ कांग्रेस एंड बीजेपी केन हाकन बीजेपी ना पार्लियामेंट तमदसु कांग्रेस ना पार्लियामेंट तमदसु होजिकी मान मिंग होलम हाइबसे अखोइगी मसी क्याम लुगेदा सपोज आइदा मिंग अमो होन बतब अखोइगी होल मेप सु होंगदोइनेबा रेलवे होंगदोइनी पोस्ट की होंगदोइनी महंग कदम होंदे अदुना इवन अखोइगी मिंग होनबगी चे से थार बतुंगदा मखोइगी लैरिबा रेलवेस अदगी अखोइगी पोस्ट ऑफिस मोइ मैम की अप्रूवल याउदना इवन कनो ममिंग होंबा यादेबा मसिगी मिंग मैम से होंगगा पंहोंग दो होंगसे मसिना ताकपदे बोथ कांग्रेस एंड बीजेपी मोइ मसिन हुन्नबई मुहुत्ता मखोइगी मतमना करी करी सोइखिगे हाइबदो मदु येंबना फई हाइबसे थमजगेबा अदुगा मथंगदा अइना हाइफेतंग अखोइगी थमजनिबामना होजिकी कइदोसे होंगकपसेदा अखोइ याम फतब अमना अखोइगिना अखोइसिदा तौरियो पोटसे यामतिना हार्मफुल ओयेबा सपोज अखोइगी रिस्ट्रिक्टेड एरिया परमिट प्रोटेक्टेड एरिया परमिट अखोइगी हनक मणिपुर ने असम ने नागालैंड ने थमे हारिसे अखोइगी इंटायर इंडिया बेल्ट होल स्टेट थमबत लेके कश्मीर गुंबा नतना अरुणाचल प्रदेश लै अदुगा इवन हिमाचल प्रदेश अदि राजस्थान सु मचेन अमतंग थमेबा अदो अखोइनो जु हारिसिना मखोइना करिबा अखोइ सिदा तरकुम तमदि बोथ कांग्रेस और बीजेपी और यम मसी कानादि हजि करिगिरो हाय कानने मसी 19 कनोदा मनमोहन सिंह मतबदा लौथोखिबने 2011 दा लौथोखिबनेबा मसी ममांगदा 2011 फौंदा रेस्ट्रिक्टेड एरिया परमिट लेटिगाइदा मपादगी मी चंग तप्रोबा याम चंगेबा अखोइना हजि मणिपुर की प्रजाना हारिदि अफब मी अखोइसिना इन्वेस्ट तौगे हाइबा अदुमनि चंगहन बिरौ अदु इलीगल इमिग्रेंट चंगहलकनो हाइबनेबा अदुना गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ना बोथ बीजेपी एंड कांग्रेस ना तौको इंप्लीमेंट तौबसे प्रो पीपल ओइबा अखोइगी चाखोटपा याबा थबक्तदि क्या उदेबा मोइजे पोचे फजना अंडरस्टैंड तौदबिदा पंतौना तौसनबगी ममी ताइ अदु हजिकि प्रोटेक्टेड हजिकि अनौबसे अखोइना सुम खंगदबानि क्या वागेदा हजिकति मीसे अखोइ मरिमता खंगदे फॉरेनर ओइतादि लाकबा यारोइदोइनेबा लाक्तारसु ग्रुप ता लाक्तोइने ग्रुप ता लाकबसु मथन टिके कप्पा यारोइदो ट्रैवल एजेंसी एमगी थ्रू दा लाक्तोइने हजिक ट्रैवल एजेंसी की थ्रू दा लाकबसे करिगुमा एग्रीमेंट साइन तौदोइने करिगुमा माना लाइबा मिसिना करिगुमा फरक तारोबा ट्रैवल एजेंसी दो बुक तौदोइनिको अदगी हजिकति नुमित 10 नि दिहन लेबा यारोइदोइनि मीसे नुमित अदि मरी मता कयो ओहिम्यान अदुना सुमाना तौबदा मी चगकपा टूरिज्म चखटपगी लंबीदा थांजलुबा मयामसे अखोइगी मणिपुरदि पुलप बेटा मोइना हाइबा लमदो रिस्ट्रिक्टेड एरिया परमिट बहुम खरा थंबया सपोज चुराचानपुर बहुम खरा अदगी मोरीगी खरा इरांग लेबा कांपोपी खरा सुमाइन थंबया पुलप थमकपसे अखोइदे सोई अदुना अखोइना हाइना बोथ बीजेपी अमसुंग कांग्रेस मणिपुर की सिचुएशन दा डील तौबदा
ꯄꯣꯠ ꯈꯪꯉꯒ ꯐꯖꯅ ꯑꯦꯅꯥꯂꯥꯏꯁꯤꯁ ꯇꯧꯗꯦ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯄꯔꯁꯄꯦꯛꯇꯤꯞꯇ ꯌꯦꯡꯉ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯣꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯊꯝꯖꯒꯦ ओके अदुना हजिक ओइरिबा फिबम सिदा व्हाट पॉलिटिकल पार्टी हजिक लान से लोशन नबगी नमक्ता थमोइ सेंग थबक तौरिब्रा हाइबो वफम सिसि चौ वाहंग मक ओइरे